Polísia Nasionál Timor-Leste Eskuadra Cristo Rei asegura ona suspeitu ho inisiál JRO hanesan inan husi bebé ne'ebé abandona iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Suspeitu ne'e rasik mak bá direta Hospital Nasionál no mós entrega an ba polísia, maibé aman husi bebé seidauk identifika. Buka tuir to'o ninia paradeiru hetan ona, entaun iha tuku 6 madrugada ne'e, inan ne'e rasik entrega nia an, entaun liuhusi husi faker husi ospitál, hasoru kedas tiha ona ninia oan iha ne'ebá, entaun kontinua foti kedas nia mai iha eskuadra, hodi kanaliza nia agora ba iha, bebé nia mama ne'e ba iha IPI munisípiu Dili para hodi kontinua de'it prosesu. Ne'e, nia voluntariamente nia entrega an? Nia voluntariamente entrega an, tanba nia mós horikalan akompaña notísia. Horikalan akompaña notísia ne'ebé ke ita publika, nia mós akompaña hotu. Entaun, iha dadeer-saan ne'e, ita hetan nia paradeiru para bele foti kedas nia iha dadeer-saan tuku 6 mai iha ospitál. Ne'e submete ba prosesu ida-ne'e, ita identifikasaun de'it ou prosesu de investigasaun mós? Prosesu hotu-hotu ita halai primeiru identifikasaun. Ita bá iha ne'ebá hodi hatene konteúdu ida-ne'e problema, oinsá mak to'o nia bele husik hela ninia oan rasik. Entaun, ho situasaun sira-ne'e, iha ne'ebá parte DPU bele sei kanaliza ba iha Ministériu Públiku. Tuir informasaun ne'ebé komandante karik revela husi nia, karik nia kauza ne'e tanba saida mak to'o nia husik tiha bebé? Kauza ida-ne'e só orsida iha desizaun Ministériu Públiku bele hatene kle'an de'it, ne'e kan? Ita bele ko'alia nia privasidade. Ko'alia nia privasidade buat hotu-hotu segredu. Entaun, ida-ne'e só Ministériu Públiku nia bele hatene nia verdade. Diretamente nia hatene ona. Saida mak nia halo, nia hatene, nia ko'alia, nia konversa.